Османский стиль с элементами чеченского национального орнамента на минаретах. Строительство большой мечети на 5000 мест в селе Гехи уже на заключительной стадии. Сегодня Рамзан Кадыров лично проинспектировал ход работ на объекте. Ответственный за возведение Амрудей Эдельгериев рассказал главе республики о темпах строительства. Мечеть будет носить имя Ильяса Бенойского, прадеда первого президента Чечни Ахмат-Хаджи Кадырова. Он являлся глубоко верующим и уважаемым в народе человеком. Ильяс Беноевский царскими властями был отправлен в ссылку вместе с шейхом Кунта-Хаджи Кишиевым. И там же ушёл в праведный мир, где и похоронили его. Святыню в селении Гехи строили около года. Сейчас здесь остались отделочные работы. Строители трудятся в три смены. Площадь территории объекта 2000 квадратных метров. Рамзан Кадыров отметил, что новые мечети и дальше будут возводиться в разных районах республики. И уже следующую святыню построят в оригинальном стиле. Со юхадеш волу маьждиг муха вала ван? Музей яц национальный. И сан дац бӀаьнча шош, дац дан. Мамсар бӀаьнча шош, дац. А? БӀаьв йош, дац дан. Проект сайн ешге бар добивать. Маьждиг да. Руководитель стройки Амрудей Дальгириев сообщил, что мечеть будет готова ко дню рождения пророка, да благословит его Аллах и приветствует. После осмотра святыни глава Чечни призвал богословов усилить работу с местным населением. КӀезна бо мартан маьждиг варза. Ши могӀе, ах могӀе. Цкъа кхо могӀа сов дойла, тхо хӀинца ши могӀа, ах могӀан тӀе юкъа даьхкина тхо. Ма бакъдерг деза, иштта собрание йина. Разный кепара мотт лебой. Хигина маьждиг ба, ма би хигина хьекъал дан деза, кхетам бан беза, иштта свободный, ца дац, хьекъал дица деза, дац ван. Даиман нийса долу дийца деза, Къуръано боху, хьадисо боху, муьлха аят, муьлха бахьана бесан ду. Бахьана ца пайхамар деза, хьадис муха деана ду. Пайхамар аят муха лелийна, цу тӀехь цо хӀун дина дон боху, боху буй дон. Дан дуьненан Ӏилма дац, дуьненан практика яц, и дон, дин тӀе ялош дон, муьлха и заманчохь муха хилла, и заманчохь муха хӀун дина дон. Пайхамар Делан салам маршалла дон, иштта хилла, иштта хилла дон. Пайхамар Делан салам юкъаметтиг муха лелийна, жуьгташ дон, Меден чу веача дон, цо юкъаметтиг муха лелийна. Ӏумарс хӀун дина, Абу-Бакр Сиддикъас хӀун дина, со бахьа вай Юсуп дон, пайхамар дон, цо хӀун дина дон. Керста пачхьалкх экономика хьабал айман цо дон. Пайхамар вошна дон. Ахьа дон, ша дерриш шен дон хӀумаш вайн долуш охьадехкан, цхьа леха дезаш доцуш дон, хьекъал кӀезиг долуш болчу наха хето дон, хьуна вообще хьуна цхьа доступный долуш дон, шорта, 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 аьлча, Къуръан тӀехь дон. Пайхамар хьадис Делан салам маршалла дон. И хӀора пайхамар дон, 124 пайхамар Делан салам маршалла дон. Вот и 124 тысячи дон пайхамар Делан салам маршалла. Цхьацца цхьа лелийна дон, масала хьалаза Делан салам. Церан кога меттахана баьхкина ойла еш бу дон. Ца хӀоран охьа а диллина дон, ахь жайнаш кегийчхьана дон, Ӏеламчу нахана шорта бан болх бу дон. И жайнаш долуш ду, интернет чу ваьлчхьана дон, цуьнан тафсир дан хаьаш, вай нах, Ӏелам нах бан бу, ду, район нах, гӀернаш хьалаван хаьаш бу, дас, хьо жан ши та программа йина, хӀора Ӏедано дон, хьан урокаш ду, хӀора хьуьй ламаза, хьуьй ламаза, лес, хьан ламаза охана. Дуьйцур ду, хаттар хьан вола дон. Хьан маьждигаш вай дон, Делан хӀусам хӀун йош дон, Делан дин даржо йиш хӀун ду я? Ара дон, хӀун дон, обязательно дон. Дин Ӏамо дон, хьуьжаре ван ца Ӏаш дон, маьждигаш ван дон, дин дийцина, ма да, иманна дон. ПӀераскан дийнахь бакъдерг чу хӀотта меттиг йоцуш хуьлу, ткъа вуьшта, кегий маьждигаш дуй, долу юкъ-юкъе. Цига хӀинца Ӏуьйранна тхо ламаза дӀадоьлхуш, шайн кегий маьждигаш чу боьлхуш хуьлу, молодёжь а, вуьшта баккхийнаш. Кегийнаш даккхийна дузалла бу мартан нах. А 7000 дон, 7600 Ӏедал бал зарплата болчу наха мастаг маьждиг ваьлла. Во, уьш, ас боху хеза хьуна дон. Хьуьлла цхьа къиза готта хьовзийча бен дон. Маьждиг царна, а, вот царна дон, а дийча, иза Ӏедал бала болчу нахана а дийча, царна иза ма ду, ас шайн балха дуьсур ду. Царна лула дуьсур ду, хир дац. Яла, иза дӀадаржо дийца. Особенно нужно активизировать работу с молодёжью, потому что именно молодые люди чаще поддаются ложным проповедям. Последствия этого республика увидела совсем недавно, когда бандиты попытались заявить о себе с оружием в руках, ворвавшись в мирный город. О, хаза тайел, нохчичу хаза хьайогӀуш царна ца диниг дон. Вейт таг дон, Ӏеда балахь ван вуьшта босуш дон, байан дон. ХӀорчу дейт нех кер тезет дайтан ца дас дон. 36 лазийна ву дон. Царах виъ пхиъ тяжёлый ву дон. Доккха дац, тӀаьхьабисина доьзалш, дай-наной дон. Хьовсийша дон. ХӀун, за что? ХӀун бахьана дина цара? Шайн тӀом бе боху нохчийн къомо, хьан хьалахьти дон, насан дон, 1 процент нохчий тӀом бе боху, тӀом бе боху 1 процент. Если миллион вай дон, 300 вуй вай дон, вот 1 процент населения дон, ца иш поддержать бе, вай тӀом бе боху хьалар, 99 процент хьеса вай хьеса. Хьан боху цара тӀом бе дон, Дала боху цара, пайхамар боху цара, халкъо дон, хьийзо шу ша боху ас. Вай хӀижри тӀера хӀумаш этӀош ю. Мичахь этӀош тӀера хӀумаш хӀижри дон? ХӀан, уггар чӀогӀа чӀенгехнаг дон, уггар чӀогӀа маьӀ яьллаг дон. Со Ӏаьржа догӀур ду, кхана специально араяьлла, мичахь йолуш ву? Меттахь живой свидетель ву. Маре йолуш ву, и кӀант хаза ву Сирехь волу. И цӀа вахь, цо ша югар яц, цуьнга маре йолуш ву, и чӀенг дӀа и вай йиш. Массо а гӀиллакх-гӀуллакх Ӏадат дӀа а яхана цига дац дон. Хьан боху шариӀатехь зудчуьнга ша оццу гена новкъа бакъо ю зудчун? Ша цхьаъ уллехь ваша да, цӀийнда воцуш бакъо ю зудчун Сири дӀаяхана ша ара яьлла? ХӀокхара шайн луъург дон, динах шайн луъучу агӀор дон, флаггин ловзо миха дин нийса лело дезаш дац дон. Цундела вай нийса дӀалелош долу дон, дин долуш долу дина, лело дийца деза вай, довзийта деза вай дон. Интернет — это не наука, интернет — это информация, чу хьайкхийра ас дон. А и чуьрниг хьайн хеззаг хьан а яц, жайнаш ду, книгаш ду, массо а хьан вахожан дон, Къуръан ду, вахажа пайхамар, Къуръан, пайхамар хьадис, и вокруг дон, важа долу жайнаш вахожан дон. Иза тӀехь дон, болх бан беза ас дон. Вай дешна болх бича наха дон, ахьа цхьа хуьлу цхьа лекцеш хьан еш хуьлу, нахана заинтересован ду хир ас дон. А чу боху дон. Хьажахь вай цхьа йина библиотека ву. Да уже тысячами нах дон, чохь уже читать. ХӀора ден 100 стаг и чохь книга еш волчу цхьа дац бан. Кхин йолу район хьеца цхьан хӀинца бен дӀайиллина яц вай дас, хӀинца бен дон, база дон, восстановить еш яц вай дас. ХӀинца среднероссийский хьал дойла дац вай. Уже нах дон, чохь знание шу, чохь дон, деш дон, интересно, ну, хир. Изан дон, хӀора маьждигехь вай дон, нийса дерг дийцича, ну, хабар ма нах дас. На обратном пути из села Гехи Рамзан Кадыров вместе с соратниками посетил мечеть в Черноречье. Святыне, построенной на холме, где в 20 веке к народу обратился шейх Дени Арсанов, глава Чечни совершил послеполуденный намаз. Зура Саламова, Хамзат Аюбов, Дауд Куруев. Новости.